Hello guys, poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile PM Events te upcoming events program toh ketia lobole ase aro etu 19 installment release kuribole laga days, etu age te kiman days left ase, etu laga opor te countdown hoa laga days toh apni khan ke dikhai dibo koina short para etu video banai na ase. Yate toh hoile event starting etu la countdown bi apni khan ke dikhai di ase. Etu karne PM Events te etia ketia program lobole ase, agriculture and welfare program, etu toh hoile koa nishina Bhagalpur, Bihar te lobole ase 24 February 2025 te. Etu karne ketia start kuribole ase program toh, aro etu PM Events te sabo karne ama khan register kuribole laga bi apni khan ke dikhai dibo koina etu bi koi di ase. Etu karne ama khan eke logot sabo. First te moikhan etu PM Events etu portal khulibo karne Google te PM Events koina type kuribo, ena kurina search kuribo. Search kura piche te niche te official website tu hoile pmevents.mygovernment.in koina eneka interface dikhai dibo, aro niche te PM Events Prime Minister of India etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile PM Events koina eneka interface dikhai dibo, aro niche te drop down kurina saise koile toh eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile register kura toh hoile 1007 koina registered kura toh ama khan dikhibo pari ase, aro upcoming events toh hoile ekta ase, one upcoming events koina ase, aro niche te four past events koina eneka ama khan dikhibo pari ase, aro niche te saise koile eneka ama khan dikhibo pari ase, streaming coming soon, etu laga bi yate YouTube te ama khan sabo pare. Aro koa nishina countdown kura toh hoile yate apni khan ke interface dikhai di ase. Etu toh hoile toh upcoming events laga ase. Jun toh 24 February 2025 te etu program lobole laga etu dikhai di ase. Aro yate bi ama khan dikhibo pari ase ki transfer of 19 installment to more than 9.7 crore PM Kisan beneficiaries. Etu khan logote 9.7 crore PM Kisan beneficiary logote transfer kuribole ase. Etu toh hoile 24 February 2025 te poisa toh DBT, direct benefit transfer, eneka 19 installment toh apni khan laga account te transfer kuribole laga etu dikhai di ase. Aro yate toh hoile etu program events ke sabo koile toh register kurina sabo pare. Yate toh hoile 37 register hoikena etia tak dikhai di ase. Aro koa nishina yate apni khan ke etu registrate kura toh hoile 1007 toh hoile poila laga dikhai di ase. Sob total registered kura etu program sabo koina. Aro upcoming toh hoile ekta ase, aro poila laga program toh charta thakishe. Aro yate countdown kura apni khan ke kiman days left ase, 24 February 2025 na puncha age te kiman days tu number jai ase. Days tu hoile yate tu hoile event starting time remaining koina ase, 9 days left ase etia 24 February punchibo karne. 9 days, 5 hours, 37 minutes aro second tu hoile etia countdown kurina dikhai di ase. Aro tate tu hoile transfer of 19 installment to more than 9.7 crore PM Kisan beneficiary logote 24 February 2025 te release kuribole laga PM Events portal te ekdam saba para dikhai di ase koina apni khan ke etu short para banai di ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise, aro next video te log kuribo. Aji karne imane, for more updates sai thakibi tanakate.